Hey, ciao! Kakusi, tu za mene? Ja, divno, poklon, pa ja rođendan, jest, jest. Rođendan mi je danas. Što, ma nije, ne osmijeta mi majke mi što je ovo ovako umotano, ma bitno je šta... Namjera je bitna. Jest, namjera je bitna, aha. Ma nije, ma mobitel, sve je u redu, pa baš mi je trebao jedan ovakav, Boga mi ti kažem. Trebao mi je jedan ovakav da mogu onu drugu karticu da stavim unutra, ne moram stalno da mijenjam, zna. Ma ja, nije, Boga mi ne smetam. Nije, pa namjera je bitna, jest. Nemam sad, ne moram ono po displeju tamo bockat, ko će bockat svaki put, ne 10 poruka, hoću da otkam, mogu 10 otkat na ovom, dok na onom jednu, ma ja. I ostalom šta čovjeku služi telefon, nego da se može javit fino, otipkat poruku na tipke i to je to, ni kamera mi ne treba. Ni onaj upload isto, a ja na YouTube da možeš poslati, ni internet nije, ma nije. Ma. Mobitel je aparat koji ti služi samo da se možeš jest. Javit, aha. Ja. A šta, ovaj, malo sam te čekao, imam 30 sata, ja sad moram ići, imam ovaj dogovor, jedan ja, ništa. Ma volim te, Boga mi te volim. Bo nije, stvarno nije, bo, mora, ajde, čao, vidit ćemo. Hej, zdravo, kako si? Ma ja nisam te čekao, čekao, nisam te čekao. Poklon, ne. Mobitel. Divan je. Yes. Sladak, aha. Yes. Ma niz. Stvarno je super. Baš ono što meni treba, yes. Da se mogu javit. Porku ti napisat. Yes. Dobro. Dužo, puno sam te čekao. Ja imam sastanak sad za 10 minuta. Ja sad stvarno moram ići. Ja, hvala. Hajde, hvala ti puno na poklon. Puno ti.